Táimid anseo anocht i nGaelcholáiste Choilm i mBaile an Chollaigh, Co. Chorcaí, ag seimineár dar teideal 'An Ghaeilge i do Cheantar, Do Theanga, Do Phobal, Do Rogha' atá á reáchtáil ag Comhdháil Náisiúnta na Gaeilge. Labhair Stiúrthóir na Comhdhála, Pádraig Mac Criostail níos túisce agus thug sé osradharc ar Straitéis 20 Bliain na Gaeilge agus na príomhspriocanna atá leagtha amach inti. Labhair Liam P. Ó Murchú ó Coláiste na hOllscoile i gCorcaigh ansin ar an bpleanáil teanga i gceantar uirbeach agus dhírigh sé isteach ar na riachtanais pleanála teanga do cheantar Chorcaí. Cloisfidh muid anois ó eagraíochtaí deonacha atá ag cur na Gaeilge chun cinn anseo ar an talamh i gceantar Chorcaí. D'fhás an Gaelcholáiste ó iarratas ó thuismitheoirí na háite chun oideachas dara leibhéal a chur ar fáil sa cheantar. Ins na hochtóidí ní raibh a leithéid ar fáil ach de réir mar a bhí páistí ag druidim le rang a sé sa Ghaelscoil do theastaigh ó na tuismitheoirí go mbeadh oideachas dara leibhéal le fáil, rud nach raibh ag an am. So do gheall an Roinn tacaíocht a thabhairt dúinn ag an am agus thugadar lámh chúnta. Gaelcholáiste a bhunú ar an champas céanna le Coláiste Choilm. I dtaobh obair Chumann na bhFiann, de bharr go bhfuil gréasán againn de chlubanna óige thar timpeall na tíre, bíonn muid ag díriú isteach ar an tseirbhís seo a chur ar fáil chomh leathan is gur féidir don méid is mó daoine óga is gur féidir. Sin an-tábhachtach go mbeidh deis acu an Ghaeilge a úsáid ar bhonn sóisialta taobh amuigh den chóras oideachais, go mbeidh sé sin mar chuid den straitéis agus is píosa atá luaite ins an straitéis go bhfuil sé sin tábhachtach ann. Agus ní amháin sin ach an ionad óige nua seo atá muid tar éis tús a chur le i nDroim Rí i Contae na Mí agus go mbeadh gach sórt áis ann agus go mbeadh daoine óga in ann idir ceol agus spórt agus na cineál rudaí sin a dhéanamh ann but ní amháin sin ach go mbeadh siad in ann díriú isteach, go mbeadh sé mar ionad eachtraíochta agus go mbeadh climbing walls agus chuile shórt ach go mbeadh gach rud ar fáil i nGaeilge agus ceapaim sin an-tábhachtach i gcomhair don óige go mbeidh siad in ann a fheiceáil go bhfuil go bhfuil baint ag an teanga seo sa saol atá acu. Rud ar leith a thosnaíomar cúpla bliain ó shin ná club dhátheangach a bhunú anseo i mBaile an Chollaigh agus an fáth gur club dhátheangach atá i gceist mar tá sé feicthe agam thar na blianta go bhfuil an-chuid daoine a d'fhág an scoil, b'fhéidir go bhfuil suim acu sa Ghaeilge, tá eagla orthu a bhéal a oscailt ar eagla go ndéanfaidís botún gramadaí nó nach mbeadh an focal ceart acu. So, bhunaíomar an club just chun deis a thabhairt do dhaoine teacht isteach agus beagán Gaeilge a úsáid. An t-aon rud ná ionad nua a fháil do Chathair Chorcaí. Tá ceann beag againn faoi láthair atá ar oscailt agus atá ag cur seirbhís ar fáil trí Ghaeilge agus ó thaobh ranganna Gaeilge san oíche. An t-aon rud eile ná beimid ag obair leis an Bhardas Corcaí freisin chun b'fhéidir feachtas Corcaigh le Gaeilge, feachtas gníomhach Corcaigh le Gaeilge a chur chun cinn istigh sa chathair ionas go mbeidh Comhairle Comhairle Contae Chorcaí agus Bhardas Chorcaí taobh thiar den bhfeachtas sin freisin. Bíonn comórtaisí comhrá Gaeilge ag an bhFleadh agus comórtaisí d'amhráin nua-cheaptha agus moltar d'iomaitheoirí ins na comórtaisí an leagan Gaeilge dá n-ainmneacha a úsáid agus mar sin de agus fógraíocht agus poiblíocht a dhéanamh trí Ghaelainn chomh fada agus is féidir ó thaobh aon rud a bhíonn ar siúl. Déarfainn dá gcuirfinn ceist ar an ngnáthdhuine i gCorcaigh an gcualaís riamh faic mar gheall ar Straitéis 20 Bliain na Gaeilge, bheidís dall ar fad uirthi. Agus b'fhéidir gurb in ceann de na spriocanna a chaithfidh an Straitéis a bhaint amach, sé sin soiscéal na Straitéise féin, fé mar a déarfá, a leathadh.